Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno ubing, agulima kan agtal na kayon. Taerugi tayon ti sarsarita tayo anapauluan. Ni Mara kan dagiti gagayem na nga ansisi. Idion unana apanawan ubing. Iti lugar da Mara kan dagiti dadakkel na. At damay sa abunton, akas taunay ti kinadakkel na. Kaya't aburaken dagiti lumugar, ti dakkel abunton. Ngem iparit ni Mara, gapo ta dito'y titaeng, dagiti gagayem na nga ansisit. Iti maysa nga aldaw, ket ay bukwalan tayong tidakkel abunton dito'y abay ti tambak, kakadwa! Saan? Mga asayo ta saan nyo adadaalan ti bunton? Na, Mara anak, makasaliday ta abunton, iti pagnaandag iti tattao, dito'y tambak. ay apay Saan, sabay ta. tatang? Baybayan nyo laang ti dakkel abunton. Anya? Saan mata makasali ti bunton iti dalan? Datayo laangan a tao ti mangliklik iti dakkel abunton. Anya? Saan nyo kumaaburakan ti bunton? Mga asiyo! Imbag lakit din, tata ni Mara, mangisakit iti balay tayo abunton. Kapsat ko alangos. Wan, kapsat ko nga ano pasi. Nasingpat day jay nga ubing. Nalabas dagiti pada na tattao. Takayat dadadahilan ti balay tayo. Kat saan tayo mat ida bibiyangan? Uwan nga rod langos, akapsat ko. Anya nga ta? No ikak dagiti tao iti sakit da. Anya? Ikak iti gagatal da tapno agnagam da. Di mo aramidan day ta langos. Nakakaasim at dagiti tattao no ikam ida iti kagatan. No ipilit dalatada dahilan ti balay tayo. Mapilitan ak mga ramit iti kasta. Gusto ni tatang mo, Mara. Nasken a maikatan ti dakkel abunton ijay dalan tayo, anak ko. Mabalin mat alisyan laangan ti dakkel abunton, nanang. Apay ngamin nga iparit mo ang mabukwal ti dakkel abunton. Basta, jak kayat ama bukwal ti bunton. Anya? Agsakit lakit di tinakom ko, no mabukwal ti bunton. Lakay, anya ter aramiden ni Mara iti abay ti bunton. Ha? Kasla addamet kasarsarita na. Wen nga agpaysaw. Asino nga iti kasarsarita na iti bunton? Awan mo ti makita katao iti apay na. Ay nalakay, anya ka din ti mapaspasamak iti anak ta. Ayabam ni Mara dito'y balay, takasaritak, bakit? Wan lakay, sabali pa'y kit din ti mapampanunot ko. Ay naapo, saan kumamit anadadail ti panunot ti anak ni Agyaman akan katalinapdam dagiti kalugaram adadailan dati balay mi abunton. Agayam tan, alupasi. Jak kayat ama dadaal ti taengyo. Imbag ka pa'y tamom. Ha? Apay, alupasi? Sumungad ni nanang mo. Kat agturong iti bunton. Agpukawak pa'y gayam. Nagpukawan ti gayam ko nga ansisit. Mara, asino ti kasarsaritam dito'y abay ti bunton, anak ko. Ha? Anak, sungbatan nak. Asino ti kasarsaritam dito'y bunton ko, nak. Ipagak nga tatiag paiso. Nga dagayam ko nga ansisit. Oh, kitkitaan nak matlatan. Itay da ka pa'y apalpaliiwan. Kat talagang adda kasarsaritam. Nanang, kasarsaritak ti gayam ko nga ansisit. Anya? Ansisit? Nanang, babae nga ansisit. Ay na anak ko, anya ka din ti mapaspasamakan ka. Awan ti ansisit. Adda, nanang. Napintas nga ansisit ni alupasi. Nakaturogan ni Mara, bakit? Wan nga rod lakay. Aging gaita.
pampanunutek pay laang dagiti imbagana. Nga addagayim na nga ansisit ijay dakkel abunton. Inton bigat mo't lang. Agpatulong nga kadagiti kalugaran tayo alalaki. Tadadaelan mi ti bunton. Anya, Dadaelan mi ti bunton bakit? Diyak kayat nga ibalikas nga agmauyong ni Mara. Gapo iti dayjay abunton. Kakadwa! Dadaelan tayo ti bunton! Wala! Oh! Dadailan tan titang tayo. Gayam ko ako ton. Pag-aam dagiti kakadwam ako ton. Tapumanaw tayo pa ilang diti punton. Wait, langos! Kartingam! Yeah, dadalan! Anya tinarami dyo iti bunton, tatang. Nadadaelan ti bunton, Mara. Awanan ti makasali iti dalan tayo. Saan nyo kumangay narami ti kasta? Kasi matigayam ko nga ang sisit. Anya? Dadaelan ti ulom, Mara. Awan ti ansisit ijay bunton. Adda! Mara! Mabit lang! Agsubli ka! Nadadaalan na namin pinsan ti tayong tayo bunton. Gayam ko nga ang sisit. Pagbabawian da ito yung ngay naramid da. Gayam ko apunar. Anya ti aramidan tayo ita? Para matagtipan na kabalin ko apunar. Ikak ida iti gagatal. Anya? Balsak ida. Dinadal dati taang tayo. Iso arumbang lang amadusa da. ay nalakay, itay kapay ako manudkod. Nagkataltintiro abagay-bagay. Anya, Kita man ti bukot ko. Usubag ti badok. Nakaro ti katal na. Apay bakit? anya tinapasamak iti bukot mo. Kasla na saplitan iti kinalabaga na. Anya? Ay, talaga di akong maanusan ti katal na. Bakit? Ay nalakay, naidumduma ti gagatal akimpatkan ka. Uray da kami! Nakaroon ti gagatal ti magbagay mo eh! Ay, pirme! Anya ka din da ito mapaspasamak ka na tayo kakadwa. Ay, Jack tayo makaturog ka mo, iti nakaro agagatal ti bagay ka. Apay nagigiddan tayo, umit na naggagatay. Kapsat ko nga ang sisit. Nakakaasin ti ama ni Mara arin ang gasam. Hindi dinadal dati bunto na pagtangan tayo. Naasida ka di kada tayo. Alupasi. Ha? Urumbang lang nga madusa da. Kapsat ko nga alupasi. Kasanon ti ama ti gayam ko ani Mara. No sana maipturan ti ama ni Mara. Ti kagatal na. Posible matay. Anya? Matay ti ama na. No di na maanusan ti gagatal iti bagina. Kaasim at ti gayam ko. Di mo kasyan ti tawa ng dadal iti napintas a pagtangan tayo. Bayam amatay ti ama ni Mara. Nanang, nakaidamat latan ni tata. Un nga rod anak ko, nakapsutan ni tatang mo. Oray dagiti kakadwana anang dadaal iti bunton kat agsasakit damutan, nanang. Naipakitak matan iti erbularyo ni tatang mo. Ngam saan na kano ang maagasan. Anya? Diyak ang munoan niya teramida kanak ko. Nakakaasin ni tatang mo. Nanang? Masya naklauna yan iti langa na anak kaidalatan. Gayam ko nga ang sisit. Sa dino tayan mo? Gayam ko, Amara. Agyaman ta nagparang ka. Gayam ko. Amok ti kagaram na apay asap sa pulan na. Alupasi. Nakakaasi ti amak. Kat nakapsut launa yan. Ha? Ada ka di pa kay naigan na iti panang dadaal da iti bunton? Iso ang nagsakit mo ti amak? Wan, Mara. Ha? Inaramat ti kapsat ko ti pan nakabalin na. Tapno madusa dagiti nang dadaal iti balay mi. Anya? Awan ti maramitak iti inaramit ti kapsat ko kadagiti kalugaram. Nang runa-unay iti amam. Nabilbilag nga amang nilungas ngam iti siya. Anya nga ti aramidat. Tapno maagasan ti amak kang dagiti nadangran. Ha?
Isurom ko matirumbang nga ramidag. Tapno maagasan dagiti nadangran. Gayam ko nga alupasi. Nakapsutan ti amam, Mara. Tatang, Mara, anak, nakasaritak ti gayam ko nga ansisit. anya. Mara, Gapo iti panang dadaal yo iti pagtaangan da abunton. Dinangran na kayo ti ansisit akabsat ti gayam ko. Anya. Podno nga da gayam kong ansisit, nanang. Tatang. Mara anak ko. Tatang, no kabaalan nyo pa iti bagiyo. Mapan kayo iti ayan ti nadadaal abunton. Katagpakawan kayo kadagiti ansisit. Anya. Kasta ti aramidan nyo, tatang. Barang mapakawan na kayo dagiti ansisit. Nadagsan ti naramit ti amam. Kandang iti kakadwa na. Iswarumbang lang nga madusa da. Napatag kanyak ti amak. Gayam ko nga ansisit. Sana kabaalan ti amak ti magnangagturong dito'y kataltalunan. Nagbasol ti amak. Sana nga mo tinararamid na. Kastamot kang dagiti kakadwana. Mara, Ibagam na niya ti rumbang nga ramidag. Tapno maagasan ti amak. Gayam ko nga ansisit. amangan mo maladawan ti amin. No ibabawik ti panang dusak iti amam. Kandag iti kakadwana. Anya ti kayat mo asawan. Gayam ko nga ansisit. Amangan mo iti panagawit mo. Kat matayan ti amam. Anya? Mariknak anapataglaunay kan ka ti amam, Mara. Lungas. Siya kung ti dosaam. Tapno saan lang amatay ti amak. Anya? Uray siya kung ti matay. Gayam ko. Mara, Siya klaangan ti patayam. Gayam ko nga ansisit. Nakapsut launa yan ti amam, anak ko. Dinan maigaraw ti bagi. Tatang. Awanan ti maaramidan tayo, anak. Nagado agagatal iti intero abag iti amam. Nga iso ti kimapsutan. Tatang ko. Mara, anak ko. Tatang. Di na kami pampanawan. Mara, anak. Naggaraw ti ramay ti amam. Mara, Tatang. mawawak launay. Kaya't ko ti danom. Mabit lang ang lakay. Mga laak iti danom nga inumam. Agyamanak. Gayam ko nga ansisit. Nagimbag matlaang ti amak. Kandag iti kakadwana. Mara. Tsak kayat asikat ti matay agayem mi iti kabsat ko. Ani alupasi. Imbabawik matlang ti dusa ti amam. Kan kadagiti kakadwana. Di ka madanagan, Mara. Agaramit kami manan iti sa bali abunto na pagtaangan mi. Sa dino, iti asikag ti balayo. Ijay ti nakita mi apagaramidan mi iti bunton. Gayam. Naimbagan matlaeng ti ama ni Mara kan dagiti kakadwana. Kat nagaramid matlaeng dagiti ansisit iti bunton a pagtanganda iti abay ti mismo abalay da Mara. Kat manipod dita naggagayemdan. When ubing ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Isagani Bulliser. Iti direksyon ni Mary Jane Castro, musika kan computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday toy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot,
Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makadulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.